السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. ليتنا مثل سالم tikanakhala ngati Salim. Tsiku lina mtsogoleri wa Islamu Hisham bin Abdul Malik anakapanga haji, ndipo pamene anali kuzungulira Kaaba imene imatchulidwa akupanga tawaf, anamuona Salim amene anali mwana wa Abdullah amene anali mwana wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, atatenga manja nkhawayira zake zoduka komanso atavala zovala zosakwana ngakhale madirham awiri, amaoneka osauka. Ndi mtsogoleri uyu atamuona Salim, anafika pafupi nampatsa salamu, ndipo kenako anati kwa iye, ewe Salim, kodi ungafuneko thandizo langa? Salim anamuyangana iye modabwa ndi mokwiya nati, sungachite manyazi ayi, tili mnyumba ya Allah, ndiye ukufuna kuti didandaule za mavuto anga kwa wina posakhala Allah? Atamva izi, Hisham mtsogoleri uja anagwidwa ndi manyazi kwambiri, choncho anangomusiya Salim kumapitirira tawafu yake ija. Koma anali akumuyangana mobera mpaka pamene anamuona kuti wamaliza tawafu, ndipo watuluka mu mzikiti muja. Anamutsatira namuza kuti, Salim, wakana kudidandaulira za mavuto ako mu mzikiti muja, sono apa watulukamo, ndiuzeko za mavuto ako ndikuthandize. Salim anamfunsa nati, kodi ukufuna ndikudandaule za vuto langa, mavuto okhuza za dziko lapansi, kapena za moyo womwe uli mkhudza za ku akhira? Ndi mtsogoleri anati, ayi Salim, ndikunena zokhuza moyo uno, za moyo winawo timampempha kuchokera kwa Allah yekha basi. Salim anati, tamvera iwe Hisham, ine sindinapemphepo za moyo uno kuchokera kwa mwini wake dunia, sinapemphere kwa Allah zokhuzana za pa dziko lapansi. Ndiye ndingampemphe bwanji zimene zokuchokera kwa yemwe kuti dziko lapansi dunia iyi si yake? Apa mtsogoleri uja Hisham bin Abdul Malik anagwetsa misozi, ndipo anayankhula mawu ake aja ofala okuti, okhalanga ine ndikanakhala ngati Salim, ngakhale posinthanitsa ndi ufumu wanga wonse. Umu ndi mmene dziko lapansi linali kwa anthu ozindikira, linali lopanda ntchito kwa iwo mpang'ono pomwe. Dziko lapansi simakhudza. Koma ife lero tikuyambana kapena kugwirizana, kukondana kapena kudana kamba ka dziko lapansi. Zokhumba zathu zafoka, choncho takwera mzinthapwi za dzikoli. Taonani ifeyo masiku ano tasiya kuyankhulana pa chibale chifukwa cha pa dziko lapansi, kuti uyu kapena sanandiyitane ku ukwati, kapena anali ndi phwando ina yake sanandiyitane, nde tasiya kuyankhulana naye chifukwa cha zinthu za pa dziko lapansi. Taonani kuti Allah, musalipange dziko likukhala khumbo lathu lalikulu kuposa chilichonse, komanso musalipange kukhala mapeto okuzindikira kwathu konse. Okalanga ine, bora nanenso ndikanakhala ngati Salim, kuti ndituluke mdzikoli ndili bwinobwino. Nkhani iyi ili mu Albidaya wa Nihaya. Nde ifeyo tonse tiyesense kuti tizikhala ompempha Allah yekha, ndipo ndiziona kuti utsogolo wanga ndiku akhira yekha, moyo wapambuyo pa imfa. Moyo wapa dziko lapansi ndi masiku ochepa, ndikoma moyo amene ukhala pakana kale kale osatha ndi umene tizapeza pambuyo pa imfa, pambuyo pa tsiku la kiyama, kuti tilowe ku janna kapena ku jahannam. Nde tikonzere zimenezo, tidalire Allah subhanahu wa ta'ala pa china chilichonse. Wa hadha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.